Intay nga rodrogyan da ito ya panagsanto rosaryo babayan iti tanda iti krus. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamati ak ti Diyos Ama manakabalin amin anamarswa ti langit ken daga. Mamati ak met ken Hesu Kristo agbubugtaw nga anak na ken apo tayo. At imaw iti rami ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Berhen. Nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tayket na itanem. Imulog iti dagiti natay. Nagungar ti may katlong aldaw. Imuli sa langit ket sinutugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapunto sa diyay nga may maghukom kadag sibiyag ken dagiti natay. Mamati akmet ti Espiritu Santo. Pacheck met ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagririnaw dagiti santos. Ti panakapawan dagiti basbasol. Kaya dadadong met panagungar ti bagi ken biyag na ginahayo namin. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam matumpal kumatinakem mo dito itagakas sa dilangit. Itdem kada kami titaldaw dito iti kanan mi ti pinayong aldaw. Pakawanem na iti basol mi kasme pamakawan mi. Ti basol takadi nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga munugot silisog sa laka nakamket ti dakes sa amin. Ave Maria napno ka ti grasya ni Apo Diyos tetaken ka. Sikat ininggasatan kalagiti amin na babae ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken ton oras ipapatay mi amen. Ave Maria napno ka ti grasya ni Apo Diyos tetaken ka. Sikat ininggasatan kalagiti amin na babae ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi amen. Ave Maria napno ka ti grasya ni Apo Diyos tetaken ka. Sikat ininggasatan kalagiti amin na babae ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak ken Diyos Espiritu Santo. Kasti po nga na ikastama tagnanayon nga wantinggana. Dagiti nagloryaan a misteryo. Ti muna misteryo a nagloryaan. Ti panagungar ni Jesus. Idi nakalabasen ti aldaw ti panaginana. Gimatang ka Maria Magdalena, Salome, ken Maria nga ina ni Santiago iti bangbanglo, apang sapsapuday ti bangkay ni Jesus. Iti agsapa, idi lumgaken ti init, iti munang aldaw ti lawas, napanda iti nakaitaneman ni Jesus. Iti dalan, kinunada iti maysa ken maysa. Siya sinunto ti kasao tayo ang mangitulid iti bato anay sera iti tanem. Ngem idi kitaen da ti tanem. Nakita da anatulid den ti bato. Semrek da iti tanem ket nasdao da taadda nakita da nga agtutubo a lalaki nga agtugtugaw iti makanawan ken nakakawes iti puraw. Kinuna ti lalaki, di kay masdaaw. Amok asapsapulen nyo ni Jesus at taga Nazaret, anay lansa iti krus. Awan ditoy, napagungaren, kitain nyo, adtoy ti diso nang ikabilanda ken kuana. Ita, inka ibaga daytoy a mensahe kadagiti adalan na, agraman ni Pedro. Umununan to ngemda kayo hamapan ijay Galilea. Makita yun to sadyay akas kinunana kada kayo. Pampanunot. Natibker ti pamati ni Maria kadagiti balikas ken kari ti anak na mapapatay to nga mapagungar to metlaeng kalpasan ti talungal daw. Adda kadi panang pilosopo tayo iti bukod tay apamati. Piduten ken pilyen tayo kadilaeng, dagiti magustuhan tayo, ket paglikodan tayo, dagiti narikot nga isuro ti pamati. Wenno natibker tayo kadi, iti pamati ken relihiyon tayo, akas iti pamati ni Maria. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo,
Duntin kumati pagariya matungpal kumati nakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Dem kada kamtel daw dito iti kanin mi ti penayong aldaw. Pakawanem nagiti basol mi kas may pamakawan mi. Nagiti nakabasol kada kami di nakamit baybayan ng manawot sa silisog salaka na kami kiti dakesam. Ave Maria, napnong katigrasya niya po Diyos yadaken ka. Sikat inenggasatan kargiti amin na babae, ket nenggasatan me ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasin na kami nagbasol, itakin ton oras si papatay mi amin. Ave Maria, napnong katigrasya niya po Diyos yadaken ka. Sikat inenggasatan kargiti amin na babae, ket nenggasatan me ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasin na kami nagbasol, itakin ton oras si papatay mi amin. Ave Maria, napno katigrasya niya po Diyos dadaken ka. Sikat inenggasatan kargiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasin na kami nagbasol, itakin ton oras si papatay mi amin. Ave Maria, napno katigrasya niya po Diyos dadaken ka. Sikat inenggasatan kargiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasin na kami nagbasol, itakin ton oras si papatay mi amin. Ave Maria, napno katigrasya niya po Diyos dadaken ka. Sikat inenggasatan kargiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami nagbasol, itakin ton oras si papatay mi amin. Ave Maria, napno katigrasya niya po Diyos dadaken ka. Sikat inenggasatan kargiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami nagbasol, itakin ton oras si papatay mi amin. Ave Maria, napno katigrasya niya po Diyos dadaken ka. Sikat inenggasatan kargiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami nagbasol, itakin ton oras si papatay mi amin. Ave Maria, napno katigrasya niya po Diyos dadaken ka. Sikat inenggasatan kargiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami nagbasol, itakin ton oras si papatay mi amin. Ave Maria, napno katigrasya niya po Diyos dadaken ka. Sikat inenggasatan kargiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami nagbasol, itakin ton oras si papatay mi amin. Ave Maria, napno katigrasya niya po Diyos dadaken ka. Sikat inenggasatan kargiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami nagbasol, itakin ton oras si papatay mi amin. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikasama titakin alinayon nga wanting gana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, spalen na kam ti apoy sa denfyeno. Iturong mo amin na kararwas sa dilangit na naroon na dagiti makasapul unay ti kaasin. Ti may kadwa misteryo an nagloriaam, ti uli ni Jesus sa dilangit. Kinunan ni Jesus kadagiti adalan na, daytoy tinaisurat. Nasapul nagsagaba ti Kristo ken agungar iti may katlungal daw. Itinagan na, may kasabanto dagiti amin a nasyon, manipod Jerusalem. Ti mensahe may papan iti panagbabawi, ken panakapakawan dagiti basbasol. Da kayo ti makasaksi kadagitoy. Ita, ibaon ko kada kayo ti inkari ni Ama. Di kayo ngarod pumanpanaw iti syudad, agingga iti maawat yu ti panakabalin niya agapo sa dilangit. Kalpasan daytoy, impan ni Jesus dagiti adalan na itiruar iti syudad. Idi dimtingda ijay Betanya. Ingato na dagiti ima na sana benendisyonan ida. Idi bembendisyonan na ida, pimanaw iti imatang da ket nayuli sa dilangit. Nagdaydayaw da ken kuana ket nagsublida asiraragsak ijay Jerusalem. Kanayon nga addada iti templo nga agdaydayaw iti Dios. Pampanunot. Natibker hanamnamat ti kasungani ti parparawpaw a pamati. Mamati iti
napasengkedana kinapudno, adumteng iti pan nakatungpal na. Ni Maria, ti ina, ti may parbeng nga inanama. Ipapapati tayo kadi asumurot kadagiti galad, nga awan pagkurangan na, ken si papakumbaba nga imparangarang, ti di natulawan a puso ni Maria. Madaydayaw ko matinagan mo. Dumteng ko mati pagariang, matungpal ko matinakem mo, dito'y daga ka sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito iti kanin mi patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi kasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nyo manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babay, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami yaman nagbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babay, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami yaman nagbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babay, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami yaman nagbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babay, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami yaman nagbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babay, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami yaman nagbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babay, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami yaman nagbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babay, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami yaman nagbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babay, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami yaman nagbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babay, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami yaman nagbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babay, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Gloria Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami yaman nagbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamet itakan iti agnanayon niya wantinggana. O Isus ko, pakawanan na iti basbasol ni, spalan na kang tiapoy sa infierno. Iturong nga na kararawat sa dilangit, nang namuna dagiti makasapul, unay ti kaasi. Ti may katlo a misteryo ang naggloriaam. Ti ulog ti Espiritu Santo kadagiti apostoles. Idi dimteng ti aldaw ti Pentecostes, no urnong da amin iti may sa lugar. Pagamuan, nakangegda iti danarudor ang nagapo sa dilangit. Kaslaungor tinapigsa nga angin, anang puno iti intiro abalay nga ayanda. Nakita da dagiti sinandila nga apoy, ang nagwaras, ken saggaysa ang nagdiso iti tunggal maysa, kadagiti adda sadyay. Iti kasta, napnuda amin iti Espiritu Santo, ket nang rugida, ngagsao iti naduma-duma pagsasao. Kas intet ti Espiritu Santo kadakwada.
Adda dagiti relihiyoso at tattao ngagnanaed ijay Jerusalem, nagapu iti naduma-duma a pagilyan dito'y lubong. Idi mangigda ti danarudor, nagsasangpen ti adu at tattao. Nasdaaw amin na nangigda, idat agsasao kadagiti bukod da pagsasao. Gapu iti napalalo as idao da, kinunada. San aya at taga Galilea dagitoy at tattao. Pampanunot. Nakikaysa ni Maria iti karkararag dagiti apostoles, iti panagdawat da iti Diyos. Tapnoy bukbuk na iti Espiritu Santo iti Iglesia, akas inkarin ni Hesu Kristo. Adda kadi pananglais tayo iti simbaan, ket iyad adayo tayo ti bagi tayo. Wenno agkarkararag tayo kadi para iti baro, ayuulog ti Espiritu Santo, ket sika kaysa tayo iti karkararag ni Maria. Adda kadi panakipagkararag ken panakipaset tayo iti napabaro nga iglesia, babaen kadagiti sisa. Amami nga dat sa dilangit, daydayaw kumatinagan mo, dunteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kada kami ti aldaw ito iti kanen mi ti patinayan nga aldaw. Pakawanem ti basol mi akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Ginakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalaka na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan karigiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan karigiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan karigiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan karigiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan karigiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan karigiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan karigiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan karigiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan karigiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan karigiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo.
Kasti pong anay, kastame tagnanayon na hunting gana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispala na kanti apoy sa limpyerno. Iturong mo sa dilangit, sa dilangit, nanang runa dagiti kasapol unay. tikas. Ti may kapat a misteryo ka nagloryaam. Ti panakaiyuli ni Birhen Santa Maria. Kinuna ni Maria, tuy pusok itaydayaw na ti Apo, ket agragsak ti kararawak, gapu iti Diyos amang isalakan kanyak. Ta nalagipnak, siyak ananumo nga adipen na, ket manipod ita, awagan dakto anagasan dagiti amin na tattao, gapu kadagiti na indaklan abambanag, ni inaramid kanyak ti manakabalin a Diyos. Nasantuan tinagan na, kasyan na dagiti agbuteng kenkwana, manipud iti maysa kapututan, agingga kadagiti sumarsaruno. Imparang na, ti panakabalin ti takyag na, ket winarawara na, dagiti natangsit at tao, ken amin agandatda. Nikat na dagiti manakabalin nga ari iti trono da, ket intanok na dagiti nanumo. Pininek na dagiti mabisin, kadagiti agkakaimbag. Pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti karina, kadagiti ang matayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na, ket nalagip na kaasyan ni Abraham, ken ti amin hakapututan iti agnanayon. Pampanunot. Lagipem ti kabibiyag ni nainggasatan na Birhen Maria, ken dagiti galad nga si bubuslon, amasarakan iti panagbiag na. Iti kankanayon a panangberbirok na iti Diyos, ken iti amin abanbanag. Nagtalinaed a napudno, hagingga ken patay, sa naiyuli a si bibiyag, ken si kakararwa sa dilangit. Napudno tayo kadi ken Apo Jesus, hakas maysa nga anak, iti inana. Ket kan kanayon laeng agkamkamang tayo, iti nainaan, apan nangibabaet, ti di natulawan a puso na. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga kas sa dilangit. Itdem kada kamtial daw ito, iti kanin mi patinayon nyal daw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di na kami, baybayan niya manugot isog, isalakan ng amket tidakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan, kadagiti amin na babae, tinainggasatan met tibunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan, kadagiti amin na babae, tinainggasatan met tibunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan, kadagiti amin na babae, ket nainggasatan, tibunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan, kadagiti amin na babae, tinainggasatan, tibunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan, kadagiti amin na babae, tinainggasatan, tibunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan, kadagiti amin na babae, tinainggasatan, tibunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen.
Ave Maria, napno ka iti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babae, tinaingasatan, tibunga ti tiyan mo, an Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakasi na kami managbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka iti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babae, tinaingasatan, tibunga ti tiyan mo, an Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakasi na kami managbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babae, tinaingasatan, tibunga ti tiyan mo, an Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakasi na kami managbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati na ingasatan, kadagiti amin na babae, tinaingasatan, tibunga ti tiyan mo, an Jesus. Gloria Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakasi na kami managbasol. Itakan inton oras, ti papatay mi. Amen. Gloria Tama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi ti punganay kastamit, itakan tagnananawan tinggana. O Jesus ko, pakawanan ti basbasol mi, pala na kamti apoy sa dinferno. Turungan na karawas sa dilangit na naroon na dagiti makasapol na kaasim. Ti may kalima, misteryuan na gloryaan. Ti panakabalangat ni Birhen Santa Maria. Nagparang iti langit, ti sabali yan nakaskas tao a pagilasinan. At da babae yan nagkawes iti init, kaya nagtugaw, iti naisaad at dagiti dapan na iti bulan. Iti ulo na, at da korona abinokel ti 10 ket 2 abituin. Pampanunot. Nagtanok ti pamadayaw ng impaay ti nasantuan na Trinidad, iti nainggasatan a Birhen Maria sa dilangit. Iti pan nakabalangat na, Reyna ti langit ken daga, Reyna ti amin a puso. No kastoy ti pamadayaw ng impaay ken kuana ti Diyos, at dakat pa'y sa bali, anam namaen tayo ngagpaay katatayo, akan kanayon ngagkamkamang ken si tatalek, iti panangaywan ken panang salaknib, ti dinatulawan a puso na. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dunteng kumati pagariya matungpal kumatinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kada kami ti aldaw ito'y, ti kanyan mi ti patinayon ng aldaw. Pakawanem ti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di da kamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamket iti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikat ininggasatan kalagiti amin na babae, kit nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo, an Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, kakasin na kami aman nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikat ininggasatan kalagiti amin na babae, kit nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo, an Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, kakasin na kami aman nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikat ininggasatan kadagiti amin na babae, kit nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo, an Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami aman nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikat ininggasatan kadagiti amin na babae, kit nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo, an Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami aman nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikat ininggasatan kadagiti amin na babae, kit nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo, an Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami aman nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka.
Sikat inenggasatan kadagiti amin na babae, ket naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikat inainggasatan kadagiti amin na babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikat inainggasatan kadagiti amin na babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikat inainggasatan kadagiti amin na babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikat inainggasatan kadagiti amin na babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi ti punganay, kastamet itaken iti agnanayon nga wanting gana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol ni. Spanan na kami ti apoy sa dinfierno. Iturong mo sa dilang nakarawas sa dilangit nang nangruna kadagiti makasapol unay ti kaasim. Salve Reina, ina ti kaasi, biag samit kin inanamami, salvet sikat kararagan mi, da kami nga magtalaw nga anak ni Eva, agpagpakasi kam kengka sumasainek ngagsangsangit ito'y daga pagluluwaan. Ala kumakatalek ni italyaw mo kadakam dagita matang, kinton malpas da ito'y mamagtalaw, ipakitam to kadakam ni Jesus sa bunga ti tiyan mo. O manangasi, o manakem, nasam ita Berhen Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Diyos. Kumararag tayo. O Diyos, sa tibugbugtong anak mo, gapu iti panagbiag ipapatay ken panagungar na. Inragpatan na kam kadagiti gungunan, ti panakaisalakan niya agnanayon. Dawaten mi ken ka, Apo, nga iti panagpanpanunot mi kadagitoy a misteryo, dinasantuan unay a rosaryo ni Apo Berhen Santa Maria. Ipaay mo atuladen mi dagiti linaon da, ket managpat mi met dagiti karida, gapumit laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Litanya ken Apo Berhen Santa Maria. Apo, Kasya na kami. Kristo mi. Kasya na kami. Apo, Kasya na kami. Hesu Kristo. Heso Kristo, dinggan na kami. Hesu Kristo. Heso Kristo, timuden na kami. Diyos Ama na ilangitan. Kasya na kami. Diyos Anak anang isalakan ti lubong. Kasya na kami. Diyos Espiritu Santo. Kasya na kami. Nasantuan unay at Trinidad amay may salaing nga Diyos. Kasya na kami. Santa Maria. Ikakaasi na kami. Santa ngay na ti Diyos. Ikakaasi na kami. Santa Berhen dagiti Berhen. Ikakaasi na kami. Ina ni Hesu Kristo. Ikakaasi na Ina kami. ti na Diyos na grasya. Ikakaasi na kami. Ina na dalus unay. Ikakaasi na kami. Ina na tipel unay. Ikakaasi na kami. Ina adiket na ano. Ikakaasi na kami. Ina adiket na tulawan. Ikakaasi na kami. Ina nga imakulada. Ikakaasi na kami. Ina anadungo. Ikakaasi na kami. Ina anakaskas daaw. Ikakaasi na kami. Ina tinaimbag patigmaan. Ikakaasi na kami. Ina tinamarswa. Ikakaasi na kami. Ina tinangisalakan. Ikakaasi na kami. Ina ti iglesia. Ikakaasi na kami. Berhen na napnuan panunot. Ikakaasi na kami. Berhen na pagtamdan. Ikakaasi na kami. Berhen na daydayawen. Ikakaasi na kami. Berhen na manakabalin. Ikakaasi na kami. Berhen na manangaasi. Ikakaasi na kami. Berhen na pagkamatalkan. Ikakaasi na kami. Pagsarmingan tilinteg. Ikakaasi na kami. Trono ti sirib. Ikakaasi na kami. Puon ti ragsakmi. Ikakaasi na kami. Baso na espirituan. Ikakaasi
Ikakaasi na kami. Baso ti dayaw. Ikakaasi na kami. Baso ti naisang sangayan a debosyon. Ikakaasi na kami. Rosa anay langitan. Ikakaasi na kami. Tore ni David. Ikakaasi na kami. Tore a marfil. Ikakaasi na kami. Balay a balitok. Ikakaasi na kami. Lakasa ti tulag. Ikakaasi na kami. Ruangan ti langit. Ikakaasi na kami. Bitwen ti agsapa. Ikakaasi na kami. Piya dagiti masaksakit. Ikakaasi na kami. Taklin dagiti managbasol. Ikakaasi na kami. Liwliwa dagiti naladingit. Ikakaasi na kami. Tulong dagiti Kristiyano. Reyna dagiti anghel. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti patriarka. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti profeta. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti apostoles. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti martir. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti konpisor. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti berhen. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti amin asa santo. Ikakaasi na kami. Reyna anay tao adi namulitan ti basol a tawid. Ikakaasi na kami. Reyna anay yuli sa dilangit. Ikakaasi na kami. Reyna tinasantuan a rosaryo. Ikakaasi na kami. Reyna ti pamilya. Ikakaasi na kami. Reyna ti kapya. Ikakaasi na kami. Kordero ti Diyos sa maikat kariti basbasol ti lubong. Ispalan na kamapo. Kordero ti Diyos sa maikat kariti basbasol ti lubong. Indingan na kamapo. Kordero ti Diyos sa maikat kariti basbasol ti lubong. Kasya na kamapo. Karanag ti pamilya. Apo Diyos, sika ti pagtaudan ti amin a pamilya, tito'y dagaken sa dilangit. Babaen ken Jesucristo nga anak mo, anay pasngay babaen iti babae. Ken Espiritu Santo, agugwayan na Diyosan nga ayat. Ipay mo kadi atong galfamilya dito'y daga ken agbalin. Balin na pudno, hapagtaingan ti Pagtaingan ti ayat ken biag, para iti sumaruno a kapututan. Aramidem mababaen ti grasyam, maidalan ti umisu amin a pampanunot, ken ararami dagiti nasawaan. Agpaay ti pagimbagan ti pamilyada, ken iti amin a pampamilya iti sangalubungan. Idem masarakan dagiti agtutuboy ti pamilya tinatibkera panarabay, akasamayan nato iti dayaw ti tao ken ti panagdalakkelda. Iti kinapudno ken ayat. Ipaay mo babaen ti tayat, pinapigsay ti grasya, ti sakramento, ti matrimonyo, pasengkedan na tinabilbileg, ken ti amin na pagkasaksutan. Ken ti pakasuutan ano daduma, masapol na mapadas dagiti pamilya. Babaen ti panangibaba e tinasantuan a pamilya Ti Nazaret. Nazaret. Aramidem anabunga ti iglesia. Iti sangalubungan anasyon na. Iti pamilya babaen iti pamilya. Dawaten mi dagitoy babaen ken Jesucristo nga apo mi. Iso adalan, Iti pudno pudno ken ken ti biag. biag. Iti agnanayon nga wanting gana. Amen. Ikakasi na kami santangay na ti Diyos. Tapno may kami kadagiting karkari ni Apo ni Jesucristo. Mangibaon ka, Apo. Iti nasingsingpet nga agserbi ti iglesyam. Itinagan iti Ama, ken iti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.